Buenas noches. Espero me estén escuchando por aquí. Esta es una edición especial del canal Oige TV. Hoy día vengo a hablarles sobre la colección, el coleccionismo. ¿De qué trata esta edición? Trata de cuál ha sido mi experiencia, cuál ha sido el transcurso de todo este tiempo de mi vida en el mundo de Blizzard, ya sea por sus distintos juegos, StarCraft, Diablo 3, el Warcraft, y bueno, vamos a empezar. ¿Qué les digo? ¿Por dónde empezamos? Mi nombre es Siansaf. Yo soy un coleccionista, me considero coleccionista de todos los artículos que hace Blizzard. Bueno, empecemos, ¿no? A ver, ¿qué es lo primero que les puedo mostrar sobre Blizzard? ¿Cómo empecé? ¿Cuál fue mi origen? Porque ahora estamos acá haciendo este programa, ¿no? Bueno, poco a poco voy a enseñarle cómo ir adquiriendo los juegos. ¿Cómo empezó todo en el StarCraft para mí? Yo de StarCraft empecé a jugarlo desde el colegio a partir del año 99 prácticamente, un año después de que se lanzó, ¿no? A la fecha. Mi primera compra fue este juego de aquí. Este que la ven, este es StarCraft. Como ven, la caja ya está un poco dañada. Esta cajita me lo compré aproximadamente a finales del 2011 y 2012, ¿no? Como ven, esta edición está completamente en español. Me emocioné. Al principio no me acostumbré al juego porque era muy distinto a la edición del Brood War o del StarCraft 1. Y tuve muchas amanecidas con este juego. Me pasé la campaña, me la repasé. Empecé desde un principio en el modo brutal y ahora como bueno, en otro momento le enseñaré en qué nivel está mi cuenta. Y así empecé StarCraft. Y bueno, a ver, luego de eso empecé a jugar. En un principio empecé en el servidor de Europa, ¿no? Ahí empecé a jugar. No pensé que acá en Latinoamérica la afición sobre el StarCraft también sea tan alta. Pensé que solamente era en Europa o en Corea, ¿no? En Corea sí parece que ella está sobre todo. Y bueno, mientras jugaba, ¿no? Partidas, encontré en ese transcurso encontraba los retratos. Varios de ustedes me imagino que han visto los retratos de StarCraft. Los retratos normales, hasta los retratos por logros, los retratos de colección, los retratos de BlizzCon, los retratos por eventos que no sean BlizzCon, por retratos por ediciones coleccionistas de otros juegos y más. Ya, una vez empezando esto del coleccionismo, me apasionó esto del retrato, porque le veía algo que diferenciaba a los demás jugadores, ¿no? Y veamos, la primera, cuando vi ese Thor todo OP caminando por los campos de batalla, y dije, no, esta edición me la tengo que comprar yo. Y así pasaron varias noches en las que yo empecé a buscar la edición. Empecé a buscar en varias tiendas. Me di cuenta que para ese tiempo yo empecé en el 2012 a buscar esta edición del StarCraft, y para ese tiempo ya habían pasado casi 2 años desde que salió, y así que no la encontraba en ningún lado. Me causó mucha pena, pero felizmente ahí conocí el eBay.
y por medio de eBay fue que adquirí esta copia. Como podrán, esta copia es la copia americana. Me la compré a un vendedor canadiense y fue algo maravilloso. Casi se me derraman las lágrimas, ¿no? Porque mira todo lo que viene. Acá viene el CD. El CD en estos momentos no lo tengo acá porque lo presté, pero acá venía con su colgador y bueno, pues no, así era lo máximo para mí. Acá está el juego en sí. Ya el juego en sí ya está con la clave canjeada. Igual los pases de invitado. De ahí que más. Acá tengo hasta ahora lo tengo sellado. Es las canciones, ¿no? La banda original, todas las canciones de StarCraft. En algún momento, mientras juegue las partidas, pondré estos CDs para escuchar y compartirlos en el canal. Bueno, acá también este es el detrás de cámaras, ¿no? El detrás de cámaras, entrevistas, cómo fue creado el juego y todo eso, ¿no? Acá me vino el cómic que también bueno, este sí está abierto. Vamos a ver qué es lo que viene en el cómic. ¿Sí? El cómic sí está en inglés. Viene esto. Está bonito, pero bueno, está en inglés. Es para los bilingües y este cómic les va a servir. Ahora esta edición ya prácticamente es imposible de encontrarla a un buen precio, a un precio razonable. Hoy por hoy en el mercado la edición coleccionista está por los cielos, entonces es un poco imposible. Acá tengo el libro de arte no lo he abierto todavía, me gustaría abrirlo, pero me da pena, es una joya, me gustaría sacarlo, pero por el momento todavía no. Ya llegará el momento cuando lo saque. Y bueno, así empecé con el StarCraft. Una vez siguiendo con este mundo del coleccionismo, me enteré que por otros juegos también podía quitar retratos en el StarCraft. Uy, no se puede cerrar la cajita. Parece que hay un pequeño detalle. Bueno, ya lo cerraré después. Y ahora qué más. Y bueno, así seguí coleccionando cosas hasta que llegó esto de aquí. Llegó el Oz. Esta edición estuvo muy bonita, pero no se comparaba a la edición de Wall, porque Wall viene con más regalos, vino con el USB. Esto sí, también vino, pero solamente vino con la escena detrás de cámaras, ¿no? La escena detrás de cámaras donde muestran cómo son cómo son la creación de las unidades. Aquí está el juego, también con la clave ya canjeada. Este CD, de acá sí lo escuché. Este sí lo abrí el total. ¿Por qué lo abrí? Porque de este tengo dos copias. Una copia la tengo guardada, sellada. Ese es para mi colección privada. Entonces, acá sí. A ver, les voy a mostrar un poco. ¿De qué trata? Ven aquí. También todo, si bien es cierto, uno lo compra, dice, ¿no?, en origen, en idiomas castellanos, ¿no?, pero al final todo viene en inglés. Si bien es cierto, de repente viene
la carátula de atrás viene en castellano, pero lo demás no. Y acá está el libro de arte. Como le dije, como tengo 2 ediciones de esto, entonces sí llegué a abrir llegué a abrir todo, ¿no? Hasta el libro de arte. A ver, veamos. Si lo ven ahí. Aquí está. Pueden ver. Qué bonito, qué hermoso este. Ahí. Todo esto es una belleza. ¿Ven? Todo. Ahí está el segador. El Warhol que le iban a implementar, pero nunca lo implementaron. El Battle Cruiser. En fin, una variedad de imágenes. Y por último, pero no lo hace menos importante, el mousepad. Este mousepad está muy OP. Miren, yo cuando vi el tráiler de esta expansión, se me derramaron algunas lágrimas. No me pude aguantar al llegar a mi casa y lo tuve que ver en la oficina. Eso donde esa sensación cuando te ves rodeados de seres, no tiene comparación. Y bueno, así coleccioné. La siguiente expansión lo voy a dejar para el final del video. Solamente quiero mostrarle estas dos y quiero mostrarle las otras cosas que he adquirido por Blizzard. ¿Ven algo atrás de mí? ¿Ven de este lado? ¿Quién es? Es Kerrigan, ¿no? ¿Qué tal, Kerrigan? ¿Cómo estás? Es mi elfo compañera al momento de jugar el StarCraft. Cada vez que juego y tengo una derrota, la veo a Kerrigan y le digo, dame la fuerza del enjambre. Venga para acá. ¿Ven? Es una belleza. Es una belleza. Es una belleza. Ya saben, si tienen su Kerrigan, ámenla. Claro que ahí está. ¿Qué más? En ese transcurso de lo que empecé a coleccionar todo lo de Blizzard, y ya para el año 2013 adquirí esto, un calendario de todos los juegos de StarCraft para el 2013. Si lo quieren ver más completo, está Jim Rain, ¿no? Ahí está enero, febrero, ¿no? Y así todos los meses. Agosto el segador. Y bueno, ven que esto, ahí empezaba recién mi colección. También en el proceso de compra me di cuenta que había más cosas por comprar de StarCraft. Entonces empecé a recordar los viejos tiempos cuando estaba en el colegio y dije, ¿por qué no? Todo tiempo pasado fue mejor. Aquí está, recordar es volver a vivir. Así que me puse a jugar la campaña del StarCraft y Blue War. Muy bonito. Uy, se me cayó el CD. Okay. Acá viene, y acá me vino con una pequeña clave, pero bueno, ahí está. Esta es la expansión en castellano. Aquí no se ve. Y ya está. Dice junto a los 2 juegos de estrategia más vendidos. Sí, juego del año. StarCraft fue juego del año en 1998. Juego para el PC más vendido.
y así seguí coleccionando hasta que me empecé a abrir más al mundo. Me empecé a gracias Renzo, gracias Rex. Sí, este video lo estoy haciendo mediante Twitch. Luego lo estaré pasando al YouTube. Vamos a ver qué más. Ya. Y como me di cuenta, mi colección empezó a aumentar. Mi pasión por el coleccionismo de Blizzard empezó a aumentar. Decidí comprar los demás juegos de Blizzard. Gracias Rex. Me empecé a jugar no a jugarlos, a coleccionarlos. Y bueno, no, Warcraft es un mundo muy extenso en el mundo de Blizzard, ¿no? Valga la redundancia. Y entonces empecé a buscar desde cuándo el juego en sí de Warcraft trae, digamos, algún claro, sí Rex, por el momento los audífonos están un poquito difíciles conseguir, esos audífonos de las Banshees. Wow, eso sí era para comprármelos en su momento, pero ahora está un poco muy difícil de conseguir a buen precio, claro, ¿no? Y ya, así empecé a coleccionar lo que es el Warcraft. En sí, lo que yo compro de Warcraft es más que todo porque está relacionado a StarCraft. O sea, los obsequios que me da por comprarme la colección de cualquier juego de Blizzard en el StarCraft, es por eso que me lo compré. Y entonces empecé a averiguar y me di cuenta que desde el Cataclismo, Warcraft, la expansión de Cataclismo, desde ahí empezó hola Science, bienvenido. Entonces desde ahí empecé a buscar ediciones coleccionistas. Entonces adquirí unas copias que las voy a mostrar en estos momentos. Veamos. Está un poco, ¿sí? Y acá fue mi primera expansión de Warcraft Cataclismo. Esta edición Warcraft se caracteriza por tener muchas cosas, aparte de los del libro de arte y la banda sonora. Sí, Science, es un poco tarde, pero lo que pasa es que el trabajo me mantiene un poco ocupado y me doy siempre mi tiempito para disfrutar del StarCraft y del mundo de Blizzard. Entonces siempre quedan todas las grabaciones guardadas para que cualquiera lo pueda ver, pero es por el momento voy trabajando. Los fines de semana sí paro más tiempo. Es un pequeño adorno y así como les menciono, ¿no? Me viene este mazo de cartas, me vienen los pases de invitado, ¿no? Los pases de invitado y el juego en sí, no, perdón, este es el detrás de cámaras, el soundtrack, y por ahí se me habrá metido el juego en sí. Sí, exacto, voy a colgar la grabación en YouTube. Ya está. Vamos a ver, y por acá debe estar el juego. Ajá, por aquí está el juego. ¿Ven? Sí, ahí está. Muy bonita la portada. Y acá hay más. Estas ediciones están en inglés, como siempre. Sí, Rex, hasta ahora están selladas algunas de estas, ¿no? Porque estas están dentro de mi colección privada. Oh, ahí. Sí, de hecho que sí, todo viene con su cancionero.
bueno, su banda sonora. Acá está el mousepad, donde se ve a este dragón de fuego, es de metal el dragón, y es algo muy hermoso cuando lo ves en el tráiler. Acá vemos el libro de arte. Mira, lo primero que vemos es la serpiente. En realidad no sé mucho de Warcraft, sé muy poco, pero ahí les muestro. Hay algunos que tienen ¿cómo se llama? Bueno, los que siguen el juego tienen más conocimiento sobre, ¿no?, sobre las unidades y sobre los personajes, pero yo no conozco mucho sobre el mundo de Warcraft. Solamente les menciono les muestro las colecciones que tengo. Rex, todavía las sorpresas no acaban para ti. Tengo una sorpresa, pero eso va a ser casi al final del video con la otra. Y luego acá está mi otra expansión, el Warcraft Mists of Pandaria. Esta cajita es muy bonita, es roja. Este es con los ositos. Como ven, acá vienen los retratos. Estos son por estos dos retratos es que yo me compré el juego en sí, y más que todo por la colección. Y acá dentro vamos a ver qué es lo que viene. Igual vamos a ver el libro de arte. Aquí todo esto es lo que viene. Me gusta este libro, me gusta porque es la cultura, me parece que es la cultura asiática, no sé, lo relacionan a eso. Miren, ahí está un personaje, y así vamos a ver este también. Tienen unos mousepad muy hermosos, muy simpáticos. Me gusta la cara del oso, ¿no? Este es el detrás de cámaras, ¿no? Acá viene igual, otra vez como dijo Velázquez, te voy a decir, Velázquez 18, donde vino el cancionero, el soundtrack, y algunos pases de invitado, ¿no? Algunos pases de invitado que están aquí. Y vamos a ver qué más tenemos por acá. Ajá. Este es el soundtrack, entonces por acá debe estar el de la edición collector. Ajá, todo va ahí, se guarda aquí, y sí. Y así es como yo empecé en el mundo del Warcraft, coleccionando y coleccionando. Ya no me alcanza espacio, creo. Bueno, aquí. Y acá. Este fue el... ¿Se congeló la imagen? ¿Se congeló? A ver, dale a actualizar o... Yo sí me veo. Dicen que hay un problema técnico. No, yo creo que no. Ese Rex, gracias por tu compañía. Y bueno, este es el Warlock of Draenor. Esta es la última expansión que salió. Esto ya salió, si no me equivoco, en el 2014. 2014 salió. Y ahora estamos esperando para este 2016 el Legion. Vamos a ver qué tiene, algo rápido, no sé, así como acá les dije, esto por estos dos retratos es que compré el juego en sí. Y acá está lo que viene. Esto sí no lo he abierto para nada. Esto sí no lo he abierto para nada, no le he abierto porque solamente activé la clave y dije ¡fua! Al ropero. Se ha guardado. Mira ese mousepad. ¿No te gustaría jugar con ese mousepad? A mí sí, pero no tengo mucho espacio acá en mi escritorio, así que
Acá viene el soundtrack, muy hermoso. Y esta imagen es espectacular. Esta imagen la vamos a ver en la película del Warcraft. Se los augurio. Esta imagen vamos a verla. Sí, esa imagen vamos a verla. Y bueno, a ver, este viene acá, sí, claro que sí. Acá está el juego. Acá se va a guardar el... Vamos a guardar. Estamos terminando con lo que es Warcraft. Uy. Ah, se salió un poco este de acá. Ya está. Ahora sí. Ya está. Acá lo tengo. Acá me compré la edición normal del juego porque quise jugar el Warcraft. Quise jugarlo después de que me compré todas las colecciones. Y dije, ¿por qué no jugarlo? Y bueno, me compré esta donde venía el pack, ¿no? De todo el Warcraft 1, el Warcraft 3. Venía la expansión de Lich King y la otra expansión que no me acuerdo bien su nombre. Y así. Y el último juego con el que también quise adueñarme fue del Diablo 3. Este Diablo 3 lo jugué un par de días, pero el StarCraft me llamaba, me decía regresa aquí, entonces que regresé. Y acá el mousepad, como siempre empezamos con el mousepad. Bien, la banda sonora, igual, la banda sonora. Uy, se caen las cosas. Sí, ahí está. Acá está el entre bastidores. Y aquí está la edición coleccionista del juego. Acá está. Esta edición en castellano me lo compré. Y acá está el libro de arte. Blizzard se caracteriza por sus cinemáticas muy trabajadas, muy elaboradas, muy hermosas. Entonces ahí está. Como verán, me imagino que a los fanáticos de Diablo 3 esto les encantará. ¿Sí? Vamos a guardarlos algo rápido para... Creo que todos están esperando el momento crucial de esta presentación. Vamos a guardar esto. Vamos a guardar esto de aquí. Y ya, así terminamos la colección de los otros juegos. Pero ahí no solamente termina mi colección sobre el mundo de Blizzard. También fui a... Este es una de mis colecciones privadas que se las quiero mostrar. En el 2014 hubo un evento acá en Lima, las finales de la Copa América, donde reunía a todos los jugadores, ¿no?, de América, los mejores jugadores de América, donde vino Major, ¿cómo se llama? Desrow, Jim Rising, Cass. Fue la primera vez que todos juntos estuvieran acá en Perú. ¿Y qué es lo que conseguí en ese evento? Hay varios conocidos que ahora tengo que también llegaron a ese evento. He visto las fotos de mi compañero Rex, que también las he visto. Pero lo que yo creo que lo mejor que saqué de esa experiencia fue esta de acá. La firma de todos los jugadores en este juego. La firma de todos los jugadores. Y los casters.
conseguí la firma de Jayco, conseguí la firma de los hermanos Vargas con todas las cremas, de Kevin Johan, de Argy, de Demon Swap, conseguí la de ¿quién más? También está la del, no me acuerdo cómo se llama, también de los jugadores. Conseguí la de la presentadora de Parquita, la conseguí la de Jin Rising, la de Jess Rowe, conseguí la de Gosudar, la de Villor, Jin Rising, la de Jon Snow. También conseguí la de Major, acá se ve, bueno, está ahí, pero no se ve muy bien. Conseguí hasta la de Antaurus, también la de Antaurus. Conseguí, esta es una de mis reliquias. Si me preguntan cuál fue lo mejor que conseguí en ese evento, fue esto de aquí. Bueno, a pesar de la gran experiencia que hubo, ¿no? En ese evento. No creo, esperemos que se repite. Ese Rex. Qué bueno. Sí. Y así. Bueno, y de ahí empecé. Gracias, Rex. De ahí empecé a comprarme, a adquirir las ediciones limitadas de los libros guías. Esta fue una de las primeras que compré, la de Mists of Pandaria. Ya creo que ya no salen ya estas ediciones, ya no he visto. Acá te explican cómo es el juego en sí, ¿no? La clase de héroes, todo. Te explican como las habilidades, ¿no? Los mapas, todo. De ahí me conseguí también la de, y con esta, la de Mists of Pandaria, me vinieron estos dos palitos también muy bonitos para comer un arrocito. Verdad. Indemix, un saludo muy especial para ti, que me apoyaste para la elaboración de este stream, para compartirlo con todo el público del clan Oige y todos los aficionados de StarCraft y de Blizzard acá en el Perú. Y bueno, sí, muy pronto te haremos llegar algo que al final lo comentaremos. Y acá también me adquirí la edición limitada de Diablo 3, ¿sí? Igual las mismas características que el libro de Mists of Pandaria. Todos los personajes, las habilidades. Por interno Indemis me manda saludos. Y si es que este juego esta guía me la compré más que todo por el coleccionismo, porque ella me sabía prácticamente todo el juego del StarCraft, pero igual se pueden rescatar algunas cosas, ¿no? Como un poco de historia, un poco de las unidades, un poco de las cinemáticas. Acá la doctora Ariel Hanson. Los que habrán jugado la campaña de Wolf sabrán cuál fue la historia de ella. A mí me gustó la parte, la elección cuando a ella la eligen ayudarla. Ahí yo elegí ayudarla porque, bueno, quise ayudarla, pero cuando quise elegí la otra forma donde apoyaba a Celendis en destruir el planeta Agria. No, Haven, perdón. No me gustó el final que se le dio a la doctora Hanson. Es muy triste, a mí me dio mucha pena. Es uno de los momentos más emotivos de esta saga de StarCraft. No me ha chocado hasta ahora ninguna imagen tanto como la que me chocó la de la doctora Hanson cuando Haven es destruido. Bueno, los que han jugado la campaña me van a comprender, van a entender de lo que estoy hablando, y los que no, les invito a que entren a jugar la campaña de Wolf. Esta campaña
Creo que es la mejor de las tres que, ¿no? De las tres versiones que ha habido del StarCraft. Y bueno, sí, acá hay entrevistas. Acá hay entrevistas a algunos de los jugadores de Corea, ¿no? Algunos de los jugadores de Corea donde dan su explicación sobre los juegos, ¿no? Lai, Hindra, varios. ¿Sí? Las unidades, los mapas, las estructuras, las tecnologías, todo. Y así. Y bueno, todo esto está en inglés. Es un poco triste a veces no saber estar limitado con el idioma, porque te puedes perder las lecturas muy intensas, muy variadas que hay del StarCraft. Me da un poco de pena porque no domino tan bien el inglés como me gustaría para disfrutar de estas lecturas, pero supe cómo solucionar eso encontrando esta lectura, La Paga del Diablo. Esta lectura es escrita por Christian Golden, está completamente en español, como verán, ahí está completamente en español. Lo estoy leyendo. Acá hablan sobre la historia de Titus Findlay y Jim Raynor. Ya muchos de ustedes lo conocerán. ¿Dónde lo conseguí esta copia? Casualmente esta la conseguí en el evento de la WCG que se realizó en el 2003 en el Hotel María Angola. Fue la única copia que se encontró ahí relacionada a StarCraft y alguna de Blizzard. De ahí no pude conseguir ninguna más. Pregunté si podían traer más, me dijeron que no, que ya no traían, que ya era difícil. Y bueno, gracias a una suerte mía logré encontrarla. Y bueno, acá la tengo. Pero quise seguir buscando más libros, hasta que encontré esta de acá, esta lectura, War Histories. Este es el proyecto Blackstone del que se hablaba en los foros, ¿no? Acá tienen todas las historias, todas las historias cortas. Acá. Esta sí aún no la leo todavía. El tiempo a veces no me permite hacer explorar todo el mundo de StarCraft que quiero, pero bueno, en el tiempo libre que tengo la aprovecho. Ya no se ve, pero van a ver que acá está en castellano. Y así es. Wow. Pero ahí no terminan mis libros. Quiero compartir con ustedes esta sección especial. ¿Y qué es lo nuevo que he adquirido? Esto de aquí. El libro de arte de todo Blizzard. Haré un especial sobre esto. Y por el momento lo dejaré cerradita porque le quiero hacer el unboxing bien detallado. No quiero que le pase volando, como estoy haciendo una reseña histórica un poco breve. Muy pronto la compartiré. Llevaré algunas de estas cosas, las llevaré para el evento del 5 de diciembre, el torneo auspiciado por Oige, del clan Oige, y el torneo que lo realiza nuestro compañero Rex. Es nuestro último torneo de StarCraft Off, donde se premiarán a los mejores jugadores de Off de acá de Perú. El torneo es presencial, se realizará en el centro comercial Arenales, en las cabinas ASG. Vamos a esperarlos ahí, que asistan. Habrá algunos sorteos, cosplayer y la premiación al ganador del torneo. Ok, y bueno, creo que lo que todos esperaban era esto. De aquí. ¡Charán! ¿Qué es esto?
Este es el Legacy of the Boy. Este es el Legacy of the Boy. Sí. No, este no es el que estamos el que estamos promocionando en la página del clan Oygen, ¿no? Es en el fanpage. La que estamos provisionando en la página. A ver, un momentito, me están llegando unos mensajes. Esta es el Legacy of the Boy. Pero como le dije, esta no es la que estamos promocionando, sino es esta de aquí. Esta de aquí. A ver, vamos a mostrarla. Vamos a sacarla de su no de su empaque, bueno, de su cubierta. Y mostrarla aquí. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Si quieren saber más sobre esta copia, por favor visiten la fanpage del canal del clan Oygen. Ahí la encontrarán totalmente sellada. Ahí está, en español. Lo podrán ver. ¿Sí? Y junto a eso, adivinen qué es lo que me llegó. Junto a eso, adivinen qué es lo que me llegó. Esto es para Rex. ¿Qué tal? Mi vida por Ayur. ¿Quién quiere unas cuchillas del templario tétrico? El salto mortal. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Una excelente figura. Una excelente figura. No puedo decir más. Esta parte, bueno, la única parte articulable es esta de acá, el brazo. El brazo es la única parte articulable de la figura, pero vale la pena. Vale la pena. Esta figura sí vale la pena. Si se van a comprar algún muñeco de lo que es StarCraft, yo la recomiendo a Zeratul. Miren, miren qué tal detalle. Si tuviera una cámara más donde se muestra mejor el detalle, les mostraría. Pero es así. Todo, es un acabado espectacular. Hasta la... No, todo. Bueno, sí, como dice Rex, que en paz descanse. Pero aquí está. Es un buen compañero Zeratul. Más fiel que Kerrigan, por supuesto. Por eso se dice, Zeratul es el mejor amigo del hombre. Y bueno, ya saben, esta expansión, ¿dónde encontrarla? En el clan Oygen. Bueno, vamos a guardarla, vamos a dejarla un poco acá para hacer la finalización del stream. Espero que les haya gustado la pequeña reseña que he tenido. Hay algunas cositas que se me han pasado mostrarles, como estos de acá. Estos de acá son los pases para la BlizzCon. Solamente compré los pases, nunca fui. Estos son de la BlizzCon 2010 y 2011. Entonces ahí verán. Pero una de las que más me gusta es este de aquí. Estas, bueno, estas de acá sí están canjeadas, pero estas de acá no. Esta es la serpiente marín rojo. Estas tarjetitas se dieron en el evento de la WCG 2013 que se realizó en Corea.
no se ven muy bien. Aquí a ver, lo voy a mostrar de nuevo. De repente está porque está brillando. ¿Sí? Sí, y así, bueno, si ustedes quieren algún, no sé, algún consejo, cómo conseguir algunos retratos o cosas así similares del StarCraft, pueden consultarme. Sus consultas pueden dejarla a través del canal de la página del clan Oige, o haciendo un comentario simplemente. Y todas las preguntas, todas las dudas, nosotros las resolveremos. Dejen pueden hacerlo como un comentario, dejar un mensaje en nuestra página del clan Oige, y yo justamente les diré cómo conseguir los retratos, cómo conseguirlos. Y bueno, no sé qué más decirles. Espero que les hayan gustado la reseña que hice de todo mi recorrido por el StarCraft. Pero esto no queda aquí. Se vienen muchos más juegos de Blizzard. Está el Overwatch, el Heroes in the Storm, está el Hearthstone, y bueno, roguemos que salga alguna versión más del StarCraft. Eso sí, no se olviden el próximo año, en el junio del 2016, ir a las salas del cine a apoyar a Blizzard para que se pueda realizar, si Dios lo permite, la película de StarCraft. Yo creo que no falta mucho para eso. Yo creo que la tecnología ahora, los efectos especiales nos van a permitir desarrollar esa película. Perdón, les va a permitir desarrollar esa película a Blizzard. ¿Ustedes sabían que Blizzard ha creado así como en un momento Marvel creó Marvel Studios, Blizzard también ha creado Blizzard Studios? Ya sabrán por qué. Ya sabrán por qué. Y bueno, como les comentaba, sí, no olviden el torneo OS este 5 de diciembre en el Centro Comercial Arenales, el torneo StarCraft en Lima. Este torneo contará con la participación de varios de los mejores jugadores de acá de Perú. El torneo se harán cosplayers, habrán regalos, habrán sorteos. Bueno, también sorteo entre los asistentes, si no me equivoco, y entre los jugadores. Esperemos que alguno de ustedes tenga un regalito, se lleve algún recuerdo de este evento. Me gustaría, pero bueno, vamos a ver. Igual ese día estaremos llevando una edición coleccionista para los que quieran, no sé, para los que quieran hacerse de una. Ya todo depende de cómo sea los pedidos. El torneo va a ser entre oro, platino, diamantes y máster. Qué pequeña falla que me ha pasado en este stream, se me cae mi papel de apuntes, pero bueno. Y sí, creo que eso ha sido todo. Acá nuestro amigo Rex nos dice que el torneo se va a sortear una edición de Legacy of the Void entre los 32 participantes en el torneo. Ahora es una edición estándar, eso sí. Ahora hay que preguntarle si las inscripciones están cerradas o si aún se pueden inscribir. A ver, ¿qué me responde Renzo? Esperemos que sí. ¿Alguno de los que están presentes en el stream tiene alguna consulta, alguna duda sobre esto, sobre el stream? Aún están abiertas. Las inscripciones aún están abiertas, aún pueden inscribirse. Los esperamos. En caso no conozcan a dónde acudir, a dónde ir, la información se la está dando a través del fanpage del clan Oige. Y vamos a ver. Los esperamos ahí. Las inscripciones están hechas hasta el mismo día del evento o hasta agotarse las inscripciones. Los espero ahí.
Ahí de repente podemos hacer una toma de fotos para demostrar a Blizzard que podemos organizar otro torneo, otra Copa América acá en Perú. Y bueno, pues vengan de nuevo todos esos jugadores que en algún momento venimos, y cada uno va con su copia para que los jugadores se lo firmen. Yo les aseguro que esa sensación de tener una copia con todas las firmas de todas esas personas que solamente las ves a veces por streaming es una sensación muy gratificante. Sí, si ustedes me preguntan cuál tiene mayor valor para mí, si la Collector del OS o esa versión estándar de OS en donde están todos las firmas de todos esos caster y jugadores, yo les aseguro que es la estándar con la firma de todos. Y bueno, ahora sí, me despido. Gracias por verme, gracias por su atención, gracias por su tiempo. Estaremos siguiendo con las transmisiones en la semana, contándoles cómo va los eventos del clan. Y bueno, espero que se pasen la voz entre todos y asistan al torneo donde lo estamos esperando. Chao, chao.